Je dis adieu à ce lieu d'écriture angoissé, à ma dualité assise sur un fauteuil, sur un banc, sur une chaise, à une table de café, dans la rue, l'œil plongé dans l'écran. Je dis adieu aux bouffées d'écriture, celles où sur le moment on croit soudain qu'on écrit facilement et qui quelques heures après, une fois relues, sont aussitôt effacées. Adieu au temps passé à effacer des phrases. Combien de mots ai-je effacés dans ma vie? Combien de temps passé à n'avoir fait que ça, à regarder la ville, l'écrire et rentrer chez soi. Je dis adieu à tout ce qui fait passer le temps si vite. Je dis adieu à la mort. Je m'enfonce dans les plis de la vie. C'est la dernière fois que je viens ici. C'est une promesse faite à l'écriture, peut-être l'unique promesse à tenir. C'est la dernière fois de ma vie que je me défonce à ça. Chaque fois qu'une bouffée, qu'une gorgée de poison me tentera, je lirai un poème. Chaque fois que la vie semblera fade, je lirai un poème. Même écrire ça aujourd'hui, en ce moment même ici, dans ces allées étroites, c'est encore une excuse. Chaque phrase procrastine un départ qui me fait peur depuis toujours. La peur de n'être pas si vieux, d'être encore le petit garçon qui apprend à marcher. Je viens de faire mes premiers pas et j'en suis déjà presque à la moitié de ma vie. Il est temps de ne plus trembler en marchant, tu ne crois pas? De commencer à devenir soi-même neutre. Un il. Adieu à ma sensibilité. Je deviens roche, ciment, personnage plein des sentiments qu'il ne ressent plus, juste l'ennui de vivre, le manque total de sens. Je est une fiction de moi-même. Perdu dans la ville.
Parfois, je passe mon temps à me tendre des pièges. Alors je dis adieu. Adieu au lieu désaffecté que je suis. Je vends mon terrain à la ville. Elle montera bien aussitôt les contrats de propriété signés sur mes terres vides, un immeuble de 40 étages. Je serai peut-être enfin en paix, enseveli là, sous des centaines d'appartements, de gens, de familles. Toutes ces silhouettes qu'on aperçoit dans la nuit d'une fenêtre encore allumée, dans le jour d'une porte fermée. À l'heure de la sieste, ces visages éclairés par la lumière d'un écran, rafraîchis par un ventilateur qui tourne. Une silhouette en particulier, oui, celle devant son bureau, face à une feuille restée blanche. La silhouette de l'insomnie, le regard vide à la fenêtre, un genou qui se balance, une angoisse du sans mots qu'on devient, ce trou dans la langue. J'ai mal au ventre, les murs me suivent du regard, j'ai la nausée. Quitter à jamais ce lieu est un saut dans le vertige. Les possibles infinis dont la ville submerge l'écriture font l'enfer de l'homme qui cherche à l'écrire. Mon livre sur la ville est un autoportrait. Et comme me disait mon père, il faut peindre vite, retourner le tableau, sinon on est toujours tenté d'aller le retoucher. Non, il faut passer à autre chose. Ce livre finit donc ici, dans le parc.
8h11. Je regarde la nuit tomber à bride abattue, les arbres se noircissent, le jour disparaît. Les ombres se confondent avec le noir. Assis sur un banc, devant un petit lac inconnu, l'écran m'éblouit. Le reflet des lumières de la rue dans l'eau, mon ombre aussi. Je deviens cette ombre troublée dans l'eau.